Lagi orangnya. Motor gua jatuh. Cok. Woi, Cok. Cok. Woi. Wah, kebon nih orang kalau tidur nih. Gua bungkus palanya. Wah, lu Ren, aduh ganggu lagi aja lu, gua lagi tidur lu. Bangun lu, buset lu. Dasar pemalas, tidak rajin dan tidak bergiat bekerja. Lu berbuat kebahan, Ren. Kenapa lu? Iseng aja gua namanya. Woi. Gua tadi ketemu Polu. Terus kenapa? Lu cuci muka dulu sono ah. Ya udah, ntar lu cuci muka. Polu. Kan dia kan kawin sama orang kaya ya. Iya, emang apa? Habis jual tanah. Siapa yang jual tanah? Polu. Tadi gua liat, cok. Duitnya segede-gede gini nih. Buset, itu mah banyak banget itu. Tebel. Buset, karungan itu mah duit. Saya tuh sebagai adik ipar mah, ya lo kan lu kebagian. Makanya. Masa? Harusnya bagi gua selembar dua lembar mah. Lu empok ipar lu kawin sama orang kaya, lu mah masih ngontrak aja. Iya ya. Malah kerja kagak puguh lu. Lu mau minta dah. Sono, Lu sono lu kali aja. lu temen gue yuk. Ah, gua ada syuting hari ini. Syuting apaan lu? Belagu banget lu. Syuting tandur jeplak gua. Wah, apaan tuh nandur jeplak? Gua belum ngerti. Lah, YouTube. YouTube. Iya, nandur jeplak nih yang gua pakai tuh. Oh, ini kaosnya. Nandur jaap. Oh, maco itu. Terus sono buruan lu. Yaudah ya. Gua duluan dah. Ya. Ya. Ya udah gua nunggu sini apa gua balik ya? Balik. Gua mau di sini lu. Kali. Ya. Rumah empok gua dulu dah. Mumpung masih siang. Jalan. Ah, mudah-mudahan kali aja dapat, namanya rezeki kan gak tahu kan. Iya namanya. Bismillah dah. Mana kagak kerjaan kagak ada, kagak puguh, ngontang ngantung. Betul. Lah, Lah, tumben kok. lah lu, Cok. Iya, Lah, motor lu mana? jalan kaki. Lah, lu motor obok banget tuh jalan kaki pakai helm itu. Harusnya lewat lampu merah kan tadi. Takut tilang polisi. Oh, lu kebangetan, kebanyakan nganggur kali lu ya jadi begitu. Makanya punya aja nih, Pok. Saya, Ada Pok. apa ini lu kemari? Kangen aja ini sama Empok. Gua mah tuh kangen sama gua, tumbenan. Iya. Pasti ada maunya lu. Ini jadi kita nggak boleh main kemari nih. Udah masuk dah. Ini sepi amat rumah. Bang Dali mana ya? Aduh, no abang lu di dalam. Oh. Mau ngapa lu nyari abang lu? Oke, ini kok saya lagi guyon aja nih. Tadi saya tiduran di rumah saya ya. Katanya gua lagi megang duit ini, lagi nanggepin duit aja. Nah, ada duit mah. Iya, katanya banyak. Segini, kata si Duren tadi katanya nemu di jalan katanya Empok. Duit siapa tuh segitu? Dari Empok di siapa lagi? Kagak ada, gua mau duit segitu. Nah itu si Duren tadi ke rumah saya lagi tidur di bangunan. Udah juga duit abang lu kali, dia salah ngeliat. Ya, iya di tabak duit Bang Dali kali. Dia ngeliatnya kan duit Empok juga. Terus lu mau ngapa maksudnya? Enggak ini kok kali aja Bang Dali kan lagi ngukur-ngukur no. Ya, kali itu. Ya lu ngomong aja dah sama abang lu ya. Jadi nggak kagak enak saya ngomongnya langsung. Emang apa lu ngomong aja ntar gua panggilin abang lu. Ya dah. Ya bro, panggilin dulu abang lu ya. Ya. Bang, bang. Tuh ada si Cocok. Eh, Cok, dari mana? Iya Bang. Sehat Bang. Alhamdulillah. Hidup Bang. Tumben baru nyampe dari mana? Dari rumah. Oh, dari rumah. Iya. Ini Bang. Iya. Katanya dengar-dengar abang lagi ngukur. Aku ngukur emang kemarin. Iya. Nah, Celana kegedean. ngukur celana Bang. Enggak, bukan ngukur ituan. Celana kegedean kemarin di Taylor sini. Oh, nah, saya kira ngukur tanah Bang. Celana kegedean kata siapa? Nah, itu si Duren katanya no, abang lagi ngukur-ngukur tanah no, bulak kambing katanya. Oh, Banyak. itu. Iya. Bang, ini kan abang kan tanahnya sabrek-sabrek. Iya. Iya, nang dibelah kambing orang mah kalau kagak diapa-apain ya bang saya gitu. Saya kan mau tanah, Bang. Jadi lu mau tanah, Cok? Iya, mau lah kalau dibagi mah ya alhamdulillah banget, Bang. Saya Ntar-ntaran dah lu balik lagi ya. Ini beneran, Bang. Iya. Ntar berarti rada sore nih saya kemari Iya, lagi. bentaran dah dikit lah ya. Alhamdulillah, Bang, makasih banyak ya, Bang Ya, ya. senang Jadi ya. saya- Iya. Ya udah, salamin aja Om ya. Iya, ntar saya salamin. Iya. Makasih, Bang. Assalamualaikum. Salam. Ayam gua ya. Cocok minta tanah buat nanam kali dia ya. Tapi ada sih ono. Kresek mah. Aduh, udah sore ini, cocok belum juga datang ini. Tungguin dari tadi. Udah disiapin ini. Assalamualaikum. Salam. Nah, Bang. Ya. Mana ya? Oh, saya tungguin dari tadi baru nyampe. Iya. Udah sini sini. Ayo. Udah, ayo, Bang. Mana? Soalnya blok kambing. Berarti nggak usah bawa meteran. Lah, tahu gue gimana? Nah, tadi kan minta tanah. Iya. Nah, ini bisa siapin. Lah, ini apaan, Bang? Tanah. Tanah. Iya. Buset, tanah ginian. Lu gede-gede banget kayak gelaber. Tanah minta tanah. Maksudnya bukan tanah ini. Oh. Saya minta tanah warisan diukurin. Ini buat pot kali. Eh, buset, Bang. Ampun dah gua.